Chuimar dúirt mé libh níos luatha be mé de feiceantar Sábháilteacht Bóthair inis. Agus is bailach anchontínta é an rothaíoch an dul ó áit go háit stíobhse fáistí, go dtíon Scoil, nó an Bailmúr, nó OSPS, ach tá sé anna Sábháilteacht go bhfuil na rialacha rólas agaibh agus go naithníonn sibh na cóirí Bóthaire. Ach sulla déon tú machar móthir chorbe, tá sé antábhairteach go mbeidh an fearas nó na háisna ceart agat chun bheith sábháilte. Mar sin tá clogad wits, tá éadaí sa eice wits. Tá sé tábhairteach go bhfuil solas ar de rothair gan áras, a rud amháin nach bhfuil wits nó nach ceart a bheith agat ná clúsán. Tá sí seo thar a bheith dainséireach ar de rothair, mar nach gloiseann tú na carna nó na feithiclí timpealairt agus tú a rothaíocht. Mar sin, fádaí seo Somála nuair tá tú a rothaíocht. Tá mé chun cuidas na cóirí Bóthair is cotíonnta thaispáintíomh inis. I dtós go naithnáid sibh iad agus sibh a móthar sibh féin. Well, má échamuid ar an gceann seathar dús is dócha Sábháilteacht thart ar an astáit. Páistí is brí, bí cínta go naithníonn sibh é sin, tuige sibh na cíine le cuideachab. Ceann seo freisin, níl cad dul sús Bóthair ina bhfuil an cóirtha sin in aice leis, agus an ceann dearnach nó tatú tachta dro timpealáin géal slí. Túr cad den chár nó de rothair atá ar an timpealáin hena féin. Géal slí, bí cínta go naithníonn sibh é sin, ní gád stoppa i leog a caiith tú bheith réile stoppa más gá. Nis, tá me chun físeán a thaispáintíobhse dumsa a rothaíocht. Tá post agaí, tá job agaí, tá me gur go bhéice sibh go cuaireamach ar a bhíseán chun na cóirí Bóthair difriúla a aimsiú, agus chur ceistartain bhfuil is agat céad is brí leis na cóirtha sin pléimiidé ina ia. Breannar seo. Mi sé go rothaíocht, agus nuair táte go rothaíocht, caiith tú duna cínta go na héadaí ceartart, léana sa aice agus clogad. Feicimid ar bálaí. Well, thug sibh na cóirí ar fad faoi deara? Tá mise chun an físeán a haint a ríist agus an uair seo tá me chun é stopú agus tá me chun míú díobh céad is brí leis na cóirí difriúla. Nis, tá ceanna seo sé cinná deacra éáil, sin é géal slí. Céad is brí le géal slí, cílíonn sé go stoppan tú, go bhfuil tú réile stoppa nuair tá tú tacht i dro timpealáin nó péát bhfuil sé le feiceáil. Snan sé raig, seachan na daoine tá seasamh an sin, agus tá ceanna len seo. Cílíonn sé sin go bhfuil casa ar dheis ag tachta níos. Caithe tú bheith réile haid carna bheith tachtamach ar an móthir, bígí cuaireamach nar eiceintí bhí ceann sin, beidh carna tachtamach ar an móthir. Agus tá ceann cinál cosú leis tachta níos an seo a ríist, an ceann seo feice tú gúil gá bhóthir a tachtamach ar an bríomh Bóthair, tá ceann ar híomh na lámha clé, agus tá ceann ar híomh na lámha deise an seo freisin. Cílíonn sé go bhféadach dhá chár bheith tachtamach ar an móthir ag an am céine, bí aireachta sin. Agus dar nóid tá luas le clí leis an seo, 50 km san uair sin a gur na carnaí dar nó. Agus an seo feice tú gúil timpealáin a tachta níos agus cúpla Bóthair tachta ar timpealáin a ríist seo cóirtha a gur timpealáin freisin, ceann just ginearálta, caith tú bheith anchuirmeachta tachta dro timpealáin agus ní amháin gúil timpealáin an, ach beidh daoine gúil trasna an Bóthair an seo, feice tú iad tá daoine tacht trasna an Bóthair, caithfidh tú cad a thuairscoil gúil trasna an Bóthair, agus ní amháin sin ach tá ardú beagán ar an móthir chomá. Cílíonn sé gaiith bheith cuaireamach ar do rothair tú tachta dro an áit sin. Mar sin tá go leor cóirí ar an móthir, ach a rosaí sin arolalas aga i roimh ré. Níl sam go rá, ach má tá tú ar an móthir, má tá tú fiús a chár, bí cuaireamach leis na cóirí tú ar ard orb, agus bíí sábháilte ar an rothair.